Kwigana kwanenga Nyasaye okubekiro kurutwa gatiganite ase iki yaeta na ndegwikira rero iga Nyasaye otoiriribaga tonyara koba ase mbeo ase engencho yomurori tokorukunga oborema ase obogima omwanchwa inyoranga Ndizi TV nero obwansu bwomugusi neganga yitumuna butambe nogokomanyia gokogokia na gogosemia boigo omwanchwane inyoranga nabo tonyara gwetera chi social media pages ito Chonsp ase Facebook page ito Ndizi TV News Digital YouTube ito Ndizi TV News na boigo ototu at Ndizi TV News enamba yesimu na butambe enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye website yeito www.ndizitv.net omwancho murigereria nyara kwa kwa 9 gwetera asenchera yemo yechio tonyere ko batogokwa egere twamanyanga nkiotagete kiagero kugani kwao na kuo ogochikwa gwaito omwanchwa omurigereria omurori waborema asobo ngomna botambe no muri okoretera mangana arengete oborema arengeta abantu baminto abali amuno oborema asenkoreta abageni babwate emegano yogotwagacha emegano yogokomoyo emegano yogotworokinga oborema ekenepi nensemende yobogima na talinga bonoigo obogima bwaikiro moerio ekero oborema bwasoa asenka gose asubima bumonto mwanchwa omurigereria buna botambe nchino morali brother power ya Wilberforce okobwatera no yominto Joshua Outa ensemo yebimanyererio ebekeange tonyara ko batokoenderera sobwamo bono buna botambe ngokoretera omugeni one utorenera ase studio anyara ko bateria marieta ngoretere omugano osokoro nyuma y'omugano osokoro togende ase ngambo yeritukoria rero na nyuma yayo tochikokorera ase engana entwani ase oborema tigankoretere omugeni baba na kiese kwarumbuye ngaki okoro kwa marieta ao marieta na Jacqueline Nyanduko Mugwambo nkanga Jacqueline Ndere Nyabikomu wono matembe bata Nyabikomu matembe bwata yakomu etawoni bosonga Nyabikomu kwalire tire Nyabikomu yenga yebere tweranga so montate komanya buo kabisa otate koche tawoni yase ino era se Nyabikomu ere kya Bunyaru ward sublocation ya Ketala okay abo Nyamira county okay Nyabikomu gere kya Bunyaru ward sublocation ingetale e county ne area Nyamira 046 karibu baba aiga no Ndizi TV obwansu bwemugusi eiwenka omwancho murigereria ekinaretero moswati Jacqueline Nyanduko Mugwambo gwantebya Jacqueline Nyanduko igare ngina abana babere babwate oborema tokoruka segesongo cerebral palsy CP esobwenge nakio namuretera rero anyare koba ogotwerera gwetera so kusanga kwaito amonere ni maetengo mwiboli nara asigete ogochikoba okomentwa chinguru ni maetengo muremaru nakara asigete ogochikoba ogochenche kerengeri kia ekiriko nyabwate igoro yobogima bwaye musubati nakara asigete mugaka nakara asigete obwato omwane kerema goso obwate tatu mwabore kerema gosema mwabore kerema gwetera omugano togochiko igwa kurwa so minto Jacqueline ni maetenga obogima bw'omonto ngochibore gokuneka asenchire yamagose yendekiagera egangeyemo yomuruli yiga no gochenchia ebirengererio igoro yoborema bono Jacqueline okontiga reto omugano sokora so bwenge ngokora kura so omugano sokoro bas bono to akengambo omugano sokoro omwanchwa omurigereria ngakiyemo sokoro yane buna botambe akandangirinirio girinene hontebya sibora chiombe toyenderoche basi bono nkomnyoka geti ngosibora chiombe kuna sibora chiombe engombe ntu abwate nere ya sokoro yare koro kulitei litei go yarenge eri goita kuna chigwe kumbanye sibore ekomocha nande yabwata mangunchara matambo mwancho murigere ngotamango kura gocha sokoro okongaka makoma matindi sano moto gonte muisurumbu ogotame ngombe endolende racha kona aroche nganko ngita yare kosokoro nanchete gotobeka enchira toku yani twegene basi bono tokera chombero chengora kwangora toikaroche gachiko na konywa amache kuna kobugitole muroli na sokoro ali na kongeri ngachibugerio murolia chombe chiko nywa amache sokoro onte yara
turaoyera nsa iga tirarume kenyansi kerensa basi bono tuikaransa roche nsemo oroche rwale kurokwa nyambiri aeso kweunga macha nyambiri noboche gagiteire sokoro gonte biyara ese yekoro kago twarenda mwamu ekiagera ekerera onchoke negoite basi bono ngwikaransa yanko manyanga ego bone ngakiri yo mugano yaikire ogonte biyara umongina nyansanchwa igarengo umongino bwatenda mwamu embesana tare gutaka abantu bamwabo bakonyeke abantu bamwabo batwale mangana maya no umongino lenge gose kabuya kamukumera nere kagogokwania igasa asugete genkoro yaye igo yarenge mbe yabwate endigitanie mbe basi bono nyansancho akaiga asa amenyete umongino narengo umwama toye oliko rukubosiboli bosiboli garengo mutaka yara wikera bosiboli enyomba babwate amono mugakoye igo yarenge erumwe yamegesa iga nabo barekorara bonsi amona abana n'umugaka abangi na bonsi babere nyansanchwa na bosiboli mbabwata abana abanyaruka nyansanchwa asengenja abwata omuchi omugare yake na birare rongo toka byarenge bwoye mbuya yari yara ekaba abaiseke babo siboli bago chikorara mwino mwa nyansanchwa esabaki ale babo bale ani nyansanchwa matukonsi tale ko igubuya nganonya abana abakinete amo batabwate gwatananekana ikware komanya omwabo no tali omwabo chianga nkega chiri babwate igo bare gosanga yare ko bankirato gosege koroto igo bare gosanga ko bagutare igo bagutarira amo bagutachira amo una abana abamo anda umongina nyansanchwa eta igwete biya abana bagasoma esukuru ya mobonsi abana babo siboli noe bare goeta mbare konyora ngurucho kogenderere kiagera inchira yebesa sobonja rengeo abanyansanchwa ngosoma bare yara pakochio bakera baetigu pakekero bagwete lakini bagoetigwa monyaruko gosoka iga onchokana iga metie nyito tene nyuma yo mwaka oyomo nabwato omwana nyuma ye myaka ebere otwarira abana babere nyumba yara abasike banyansanchwa bakana gokora enyome iyo kogenda no koirana na gotwara abana bataikumanyikana abaise ekiagera abaise bara abange yara abaise ke babo siboli nganonya bari gukora sukuru mbako nyara kogenderera bakaigira kutimuka na goisaneka kolengana no bugima buri nyasaba ete nerengoro yara basi bono ego ikirenga ki yenyuomo abanyansanju ko bakogenda bakoirana oyo moyo bosiboli ogo chiogo sokero kogenda oikaransa buya enubeko wewengiya nyansanju go chako kuminga kai enchire na kira inchengo chako umia yara nyansanchwa andana abwate chingenzo chioborogi okogenda botuko oko pimo go chioko boli abana baye ngakibono mokorara bakomote ya ntu tokorara kurunya si abande barara gocha gesieri anda nyansancha igabwato omoroberio gogocha kokona abana aba ngai basoka nako barasoka abatigarite babo siboli mbanyora mwana hasi bono eka botuko unengole ko bangani botuko bana oli bagachenchania enchereri bakararire rere kaba ababanyere banyansanchwa nabo bagotangana kurugesieri moinaiga abandi bagosiboli barare kurwenyasi omwanchuone nyansanchwa ko yeka botuko gati okoboka okwabatia ogotabataba ogekasa abana baraire aso gotamanya kwaye nabwata akayo okobutabutora
obochwati obonari boke bakuruse bana banyora kurugesieri erekerengeri kia yenkelinga na babo sibori kogenda okobikundeka okoibeke keronga yara ogokora buna atagiti basi bono gakora igo matuko makakoera mwise kokabira obosibori ogosoka matuko makakoera oyo ndogosoka abaye bagotigara bakona koreta oyo otigarete abatigate babe abo mwerio mbachi gosoka kiagero yo mogari gete bwoye akabere emyaka ebere tanyora abana agateibutoka seino noyo ndogosoka akeiga nero goteibutoka seino nari agocha gokuminga obe anda eng'aneri nakorete n'abana bane nakorete ogosoa gweitia ogosoa korigia omonto omokonyete gokora amang'ana aya igatoka omonto oyo igachieta gatweka moyara bono omonto ogotegerwa getondo birieke taiyo sokora akambete enchera buna botambo ogonte biyara enseye korera abande ari orataka okorerwe omogano sokoro yane raundi etari abika bwokenyo yo mogero ombeta tato mwabo tata korwari nyambiri bogesinsi asoko unga amacha nyambiri no bochega giteire mwanjo murigereria yekoro kwa Ndize TV obwansu bwomogusi omurira sembe okorokwa oborema ase obogima asembwate omosubati Jacqueline Nyanduko Mugwambo orengina abana babiri babwato oborema bwa cerebral palsy togochi gosanganere na omosubati Jacqueline ngwante binga buone erere nyabikomu ngare kongeresa mwaki gwachiete buo iganya bikomu achieto 2002 mutinyona ntake toy mokiri iri awo igorake ndire mai eigwenka 202 omotienyo 8 bono ngango mugano bwa abana aba babere abale marete andake bale chibarongo gose kiro omwana omonyorete kando kero omwana amanyorete kando omwana omonene omwana oyo mutang'anire noborema ndi omonyorete 204 bono ntebingo ndi gwachite kumanya ng'omwana na bwato oborema Jacqueline ndenge kwakorete kumanya na bwato oborema oyera omonene na amanyorete ari buya lakini rinde ariko amenye to babo mwa baba no amenye tare kurara mwa makubyara ari kurara mwa makubyara akamutebi kanyago utariko tiga ngende ngoreki tiga ngende ndete sukari karamata ngende kwa ndete sukari akaenda kuye sukari nyina korobona nyina koro oyori nyakobyara akamutiga kaguta kona kamwana karenga gasinini ramutiga gaguta mwana gagochikuye ekumbali kakwa akurambalie akire kebiriti atongirie taya abekirense gakurambalie arusi chingo eyange kabwatwa kere yange yabwatwa kamusambe ndagwete kamusamba chimbera gwete kamusamba bake entikati yakaera era niga nyarite ko bagakuya agatwara oborema buya era tagwa cerebral palsy era gayete nimyaka erenga abwatega abwate myaka 5 okay lakini ekara yete tare gukura ari gutuma chikoni na nyomba nene tari goteba na yire na no mwana orengo omongaini konyoro ngaini obana goteba na kina yire nchuma kare kimongonye gako na gutuma chikoni utuma nyomba nene utuma chikoni utuma nyomba nene akubuge style gete ari ngote yomo gako nene ki omwana yakora na kiabuga mwana yobugire bubeki to gochi munyoka mumro mtore ngomo goti okumnyoka akonyana no mwana okuine yanga ari abwatite yange gatabura akamurusi agasoka n'ikinyama akinachikora ngakura ngakanse bona abo nachikumanya na kinaba akamnyoka nyegitari nabona amenyete nyegitari ekerenyo ngamenye emetienista mwana tari kubwena gekaba manyi ngamwere iro gosibu kuri ayo gosibu ngatomu naende nyamira ngamenya ang'omwa ko mugimo mwana ngete kubwena akanyakorwari bono tewe iria konyakorwari kwa kabako kuri na konya kubeka go chance ga kabwata na kabako kari kabaga sinini ana kara kabwa atware contracture ikenga cyumwana bana bwangire kubwena ngamurusinya gitari kango murusinya gitari na banya gitari bakumeti na cyo kurusya mwana utarabwena
akiri rende bakanganchira ngamoigorere singenzo ngabateye mwako yo namenyire gaiganye gitari mwana ona atana kubwena tigamoirenga ona rende ngamoretanga akana kubwena akachaka bwena lakini ukoreteki ole malete obwata inoko boko ona kerabwata nakabwega ase omochimenyete igore omochi omotaka magana bosite yo besatile yo nabwata bono ngumoirera chikobari bisidi kurwe kurwa soka bako chiko barwa korerwe kera koboko kwa kwera ne boronge ko ba boronge buna kwari nabona amenya naba no mwana oyugo elio yo gakuyi eli na byaliro yo bono omoke orekere mabono kimenyete nyagitari oyo go motigetenka ale malete bado era okuguru kwayo kuru kwenge kondo gotamba igotai okay sawa ngwandira ati mwanjo muligere yanga getenga ku studio bakobekere chibichaga abo ngagete bishana eri gwantomera mambi ya bana bonse babere good abana abo igo barebire igo I want ntagete ko rusia nganeria stima etiko soyo kabere cerebral palsy ayo kabere igari physical disability okay okay igo kerengeri keria cerebral palsy mwancho muligeria bulimo bombuli bwa cerebral palsy umwana okabere no kogoro kwaye kwengete agotarira chichuma igo nasabiro kwabera singe information twarunga cerebral palsy no cerebral palsy oyo moigwete igayete tarenge kerema ikagera karemara oyo okabere ere iganyorwa okogoro koro kwenge bono Jacqueline ekratoko endera no mwana bo mwana yo monene oberere nyegitari omwaka oyomo kubwena nkoiyo kwa muigureire ime yawo nabo kwaroche ngore maire nkirengereri kiande kiagocherete bono gocho ngakinere so mo kware ngano che gotwara omonto more maru ebo mwana gosomo irio lakini ngwa karolere bire babiro kuritanga na kabirolira lakini mbiarenge binge ekero wagatarire okorore bire mutara twarekere majaki ega no ndatete koigwa ayande nkerengere kiki agatokira sobo ngo gose gose ngotara kware gosinya bikomu ariga gosese ina ari sokarwete kwaro nyumire kere manchira unoro mwisike gotira nkerengere kiago chire sobo ngo bwa na karengere ina kibone kunyarika no muntu ari marai bono ya peniringe kere meke naye bono okoreteki bono kwagitwarire omwana ore maire mbirengeri kiande bia ragosumbuete matuko make no ekorinye gitari toko ngaina ngokarunya gitari ngabono ugeisane ka ngabono okorireki ngabono ore maire obu no bugima ngwate bangebe sanja aburito kumuirira achiko karaki achiko kariru bari nkirande kerengere mbirengeri binde gwatwarete gati aiga igoro yoko ikoria na ndinyura ngamwe ngakora yerete narengerera tibono buno baro gisingenje omwana oyo monene ngekiata atakwana kerakuya atari gukura akirete baketaga yo mari ngororo mwana nabo musirini na bagukura atebe nakigake mama nakorireki nayire bono nje ngarengerera straight ngana oborogi ra inara achiete nona masabo ngara saberu kero na saberu rende ono ngachanga kiranga ombi buna natwadire birema lakini ritukeri manyasa na igorete chinjera kingo na weta arike biri gotata omwabarure Nairobi achire antabire nati gatanda no mwana oyo tochigotara etown oyo monne bono oyo monne bonse ntu ababogoreti bonse tugataka gotigo ya makese nginje tari konyara gotara ere Karatiga, I think you are a very wonderful family. Omugako agacha kuru Nairobi akagote imukia abana be birema twende tuchiko karaki Christmas twende kora atana warugwe Christmas igo mugasoke family ngima tugasoke family yana yonse ona tugaika kebirigo kera tugaika kebirigo bana omwana uri bugese twamubekire nso yo moketa ari kunyara gutara kuguru kuri bana gutara oro sabuna ari gukuruta bana tukamubekanse tonyako bachorera indi chianga tatu mwabare kubagorera nalio monta ya maya chete okora socio kerenyo okuturangiri ekera turangiri okoteba nchugocha yani kurangiri umwana oyo ne bono male mafu omoke akoro yo mone no bale mafu aye mburi korolekana kera bigiti chianga na bokorali bija bwana lakini arusi chianga nalio kumanya gosota ka ko kwa gokore gento nalio kugundwa nalio gocha kugundwa bwana eretare korolekana bwana kera tarolekana oli okuturangiri okombori nga okobori umwana oli na ngaita tominala akumutaina ero mama mino na ero oko murangiri ogo turangiri gochiasa aisaransete obanza gotobori muruchi umwana oyo buna mwamujandire tokumugorire nena kitago kora asengenjo ndo maitinjire ndi maega na bosi toranyara ko batago konyo umwana oyo
Oko totebi. Mubwate chikadi cha disability to mutebi ento bwate. Ngi chiko bakonya ngomate into na boto chibwate lakini into maiti chira kore chira toko. Ntake tura bwatira abugo utaraenda gochimotu mono paka registration ngocha twale ngo. Omwana oyo kabere olekerema. Elio yako iya oyo kabere no mubwate gosana omonyorete gosana mubwate na rore ngoma. Oyo goto yali no mubwate. Mubwate. Ere ndi kwa maete ngana ale malete bona. Ere na amanyorete. Ngakore wiki bono makobya rore ko monsibeli kera na kore wiki ngachaka ko monsibi. Kera ngonya ko monsibi ngo chikolike lyo kuguru kwayo konde ngonyora amwana gutwara chinengo ibera asokuguru. Ko chikolike lyo ngonyora gwate nenge yama okukondo ko gwate chinengo ibera. Ngoligereria omwana oyo nakibona kuguru kukoreiga. Ngo twara ubwoba. Ngatebi ngwakira omwaka nisimi muteye omwana oyo ndoja gwate kuguru ko mukwengi konde ngorengana ini bunando. Takabeireka. Obandebi omwana nakyo bateba banaye. Ngomuteye yaya kanti ya wasalikire ngomuteye yaya omwana oyo okuguru nje gwankonire. Obante yugo cha kumuire nyagitari. Ora bolingo munyagitari. Ngomuira nyagitari kuburi munyagitari gitu narario uri gukora nyabikomo okuruku Kenya. Ontebi omwana yatakiro kwenda kichapo kuguruko no kwenye. Kichaba asingo tabungi timbwati maga na busyo. Aga asenso agate buri mumbo yo kende ngeyo no kuragiro kurago ko. Ngatabona kichape tingo nyara. Ngachichanga so komorera ryo ngatabona tigabe kerema buna abeire. Nyasaye na maitinki amongere. Tale gwatigwa. Ya tari watu tari kugende yonse. Omugako kwa motebire otire nyegitari kwa iro report ko nyegitari nkwa eto omugako report back ngego muno nyegitari Kenya atebire. Na motebete. Ana gatebare ndi kichabe na ne transport gutiki kichabe ento bwate. Ande bana tigatare merita molere to ibutarara sa gukuri gochi. Ndine wi bwate bantara kora wiki ibe. Akonya gukina kwaya ago gachaka kuna komenta paka bona hi. Abantu bande benka yawo igaye sosogete cruseino ngo kwana mwalengi gore ya mwana oyo bono yo kabere kwanyora omato yo mutangani ere karati na gochinkera na stand boy kiagera na chali yako leteki na chali habete oyo kabere bono kwanyorire olekerema number 1 asorolerirwe no tigambo oliye maybe asorolerirwe ga sosogete ondena narore marite ondetayore marite paka seito ondetayore paka seino ondetayo igise kobanga nororeri naye uruchagete abana bona kwa ruchakire nje na ruchakire ayo sina Nyasaye umwanje umurigere yekoro ku Ndizi TV obwansu bwomogusi omuriro asembeo okoro kungobolema ase obogima asembwate omusubati Jacqueline Nyandu komugwambo olengina abana babere bali no bolema kwegure oyomo alemalete nyuma anyoreta ajali yokoya mwangina koro oyo kaberere agatoka kali omolemaru korunda yangina inyoranga nabogo toikera goetera chi social media pages yo chance p website yeito www.ndizitv.net nabo igo Facebook page yeito Ndizi TV News Digital, YouTube yeito Ndizi TV News, oto tweet at Ndizi TV News, oto hakere simi enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye omwanchwa omorigereria eganga yeito buna butambe no gotegerera eganga yeito no kogokia gogosemia na gokomanyia chinjira chionse bene chingere bena mangana maiya ebe nemerobelio ao boncholeria obolemi egasito nereyo aiga Ndizi TV omwanchwa omorigereria Jacqueline bono natenga gochi omwana monene ntogotwara mugano mutambe kiagerere no koyina bantu ngo karabaleki bantu ngo yibale abantu ngo buneka bale abantu ngo rwara bale bakaraki bale mara watebire ngondete yo bwate mwana ondete yo lenge kerema asororerwe ino rwase ine soka rwete na mpaka ga sokoreteki asosogete on omugako ere mwegwananire mwatebanire ngabone sekerete tiga Nyasaye koro gwancha kwaye abantu bande benka yawo abantu be amati yeino sosogete ekero ba maete ngabono mongino mugwambo na mugwambo banyolero omwana ekerema by the way umwana nambere ngara sabana bawo namba 3 barobunking kibare gukwana ano tono bosemi ngo chibole bwacha gatiga momera namuna abangina mwanda gosendoche ondocha gukwania nke nonyore kende mwara gasangire uro yabana aba nabantu bande be amate abantu bande be amate musana rochite ngomate birigira lyango mwana oyo ana bono na kioro cyari
Onde ya chaki kwanyorire kerema oyo na kerema omatei bono na nje ngondo gatangu metinga ina rusia kerema gekogera seitubire mambi ande mbiri na kibono ngokora onde bona etiga igo lakini okogenda bono mugunda sibago torecha okubatei no maetai chaki omugwamba ganyorete kerema wewe oyo no musani namonyerera bono banto bange bagachire yani omwana omonto aimeti bono korigereria omwana arore naki akorete nakiare marete bacha iga omonto rika kwamwereria omwana oramobisi oria ogokumina kire ndamobisi oria nkamanya rende ori natebeti obamanyirire batubora banyora nekerema baenda banya gokwana bono bakegikera bono akona gokina ngona kogambu ngona gosekereru paka mukamuro omonto naronsoreti agante ng'a ngochi gokora kende gose na engoko yasarie engoko yane yaenda goechirani nanyora iga akong'ongora nte ng'a ogokonya kwerora torochibire mobwate bono nkaba nsarerete ase obogima obo nkonya kogambu nkonya komonyu paka egaikera oyo magonte ng'a rora gose okwaragereretiwe rora eki gwakorete oroche ki kwabiarete oyonde ekerema naende oyonde nkire ndakoberete nkiakoyiera nero obeire ekerema rora eki gwakorete achibwangame bono rende nkamenyera na emechando eywo nkonya gosaba nyasaye ngaki eywo yani narete ekero nabwate omwana oywo nonye obokuma nare kobeka emesa naborigereria gatatiga koria nebori aro bono inki nakorete nyasaye nabo bagoteba rende oyo kenabiara ekerema oyo nkirende nerayera nero oremara oroche kinde nyagetari ndende toyo oyete oyo akareka kerema tabwati nonye oyo okomorenda no okonyora mpaka nonye embura nabio eramotwere isikabo bono nabo nayaeterete lakini rende nyasaye naenderete igonkwa yaeterete mate gantu bwate omorore okoro kunayaeteire okorwa na sarontita onayenkwa yaeterete kinagoseire omonto gento ngiyara ntebi nsarire buna gotwara ebirema igo na ebirema bono bakaba ng'a nere engero ekaba nere engero abanto b'efamily marinde barobusa obo omogako bamura gwata mokamuro omwabo oyo mokamuro omino oyo nere nagotebeti baromba agokaneti ng'a bagagosekerera nyoko biara rinde omaete abang'ina many cases ase nkorakora emeroberi eye okonyora ng'a abang'ina nabo bagochana emegano ng'a bono omaete toende noe embura gochi moina iga rirumi mata torarigererigwa toende noe ngochi ase getaai gokorora ng'ing'ana nekorete ki nero nki abanto abakoro beeria eye barobwo bare kogoteba ebeiso biara nyoko biara chianko chiao nako biara no arenge lakini inche tantebeti kende gotatiga are konya goteba nokorora omogaka one omong'ina narorora oremarete gabweka enyoro naende na omogaka one niga asekererete omonto oywo omoiyo bono omong'ina okonagontebi ng'omotebia naki bono omwana oyo aremara obwekana nyarebe lakini tantebeti nagote toende bura ande ona nabatigete igo tantebeti aro igo nyoko biara bantu bande mobate mochando botiga bantu bake bakabe ensemo bare kwenda bareta amang'ana seino rende boiborwa ari bono esoka rwete ng'aki omata abang'ina nkoracha bare ng'a toende chigokwaneri chiaki omwana ng'aki barobwo chikamati chiao korwaria abaiseke bamino omura bamino mbirengereri ki bare gokora gokwa ase itekero nadiscoverete na omwana oyo aremaire nachiete bakaka ngachigote ing'ina ngaenda bakasinka ngang'oroki mama nkamoteira ore omwana nanyora bunare baba omokoro ng'ina tata namoya arenge enjusi akwete ogochi korigereria okombori baba rusione kaikwa rusi ekerema ruriri rwaito rotabwati kerema oinya gokoro bono oywo mbaba bono mama ere igare konde ande ekegusia ekiere baba akoro kumagokoro baba nyoko ori okoiborete magokoro bona na babwa antebeti ng'a ng'aikwa rusi ekerema ruriri rwaito rotari kerema ase gwasoka noe ebirema bikare omotei yaya narombiyo baba bono inche timete sinarusiri bono ekerema naki ekembwate ontei rusi one ng'aki togokora oroche tokong'enta gikara agasinini bono nani baba nere magokoro rende atete komanya ebirengereri igo nkogotema igo tarenge serious ng'a mong'ento tari narenge serious mong'ente atete komanya ebirengereri konya negosire ng'a omogusii ona kong'enta omwana igono baba etokong'enta oroche ngomotega gake baba buna gakorigereria buya iga ninga ng'ente inche bono nabo ngokarera onye gagocha kobera nsanga atarangi bono ngokora yeso namaete nkiamong'erete ontei ndoche na omong'aini ore omwana one enatakanyigu buna ngoteba ore buna mong'ente naki omwana one arocha koreta chigari bwogo omwana one arora
agotenengi Karate sei nangai ko kwa na ngoro ntebi sei no bona. Sei tere bokimori. Bokimori mbu mwagamo. Mwagamo. Ali ntane school go jimate igali ngena itibe school. Igo. Ni maito. Na abu. Aha. Baba konteina aiga bonaye ayabona gwatenengi. Siga ayabona ngoche chire kuogo. Bakotenengo omwana ona to kumina na kikwanya rekera makirenda aye buna nagotebiri. Akang'o moyo rende ande nkabera nkaburi tukerimeri akabere ngatira gocha bwana akera baba ntebi ngamanya babo into anjaine sana ngamanya kiantebiri njibona tiganganya obotenengu boche bwana tiganda nganye amang'ana amayache mwana bona agachinje kerengereri keri kwara gutwara ng'anki gose na akorerete nyasaye kagocha kong'e birema aganchinje birengereri ngacha bono nganza korera omwana one mpaka gwikira boniga omwancho omurigereria ekoro kundize TV obwansu bw'omugusi murorera sembe okorokwa oborema ase obogima nde no musubati Jacqueline Nyanduko mugwambo oigweto goto omugano ore very interesting nga iganyorete omwana oyaka omwana oyo murekerema oyo ndaka yakaremara ngano nyamangana abeta mabe ngina kurere neribiko togeto komoremi ngabono obonda mboche bwo mbata mashabiki yo minto Edward Obwocha igali Nairobi agontebia atuwochetie online goetera Ndizi TV News na Ndizi TV News Digital yo minto Ndugu Obwocha, thank you so much gendera kobera Ndizi TV kana ero bwansu mogusio ndo ndikiregega akoro kusheba Kerbo oyako toka pick uniform gali Kisie town agontebinga brother power omosubati oyo ongeiro moyo sheba neri sase mbono ba mbali bako nakokina bona agontenga omosubati oyo ongeiro moyo ase obogimo boiga na Ndizi TV genderera nemero birimoko na gotoretera yobo semia butambe oyo ndi no mo driver onyaigwa agweruka Dennis driver nyaiwa Girls Secondary School yonko nyamire town igalia abantu baminto baenderete gutubwatia gwetera Ndizi TV obwansu bw'omugusi gendera gutubwatia abaligeri baito gwetera YouTube page yaito igere Ndizi TV News Facebook Ndizi TV News Digital na waigo website yaito www.ndizitv.net na waigo ototwitie @ndizitv news inamba yaito yesimi enoti isano ibere kianda ibere mokianda ibere isano isato inye mbale moko bulinga mwaka gochembe lakini ntokonyara kanto ikega bunu kana nagotobwatigo ntoikabwe anga yaito no gosemia gokogokia na gokumanya jaki mato mugano ngokiri abantu baketenga tugambira igoro yebirema ngatona kolera mugano ekizwe kire sinyo gokoro ongokiri bana gokoro ko iro moyo gote bibono ganyubunda bona yanga yabana bawo bali jaki abana bane una nagote yabu kera na igete kepliga kera twanda no mugaka ninyore to musamaria nyasa akonyete we ndatebe nero ogerete abana babone kero twaika kebirigo ngonya gachora bali chiangali umwana ubona muna konya gutachana bali gutacha style getere ndayebereregete umusacha uri okumurangiria oyo social services zekerenya sekerenya abu ona kera murangeri ogontebi oturangiri na tato omwabo uri muchande to omwana gwantebiri kare muchande to omwana oyo etakeiro omwana oyo kiskuru chiabonchiro omwana oyo ramuire abasome kubwa enjire ya gutara kurubuo bakoike gentu bierare ekomumisomo ero umwana aroche no yomoke taroche oyo manene bole mabwa emburi kororekana nona sebicha otwa mwaka nagokorra nambiya bono ekera amurangeri ogototebe bone gento gere chiskuru cha bana banchiro cha specials oraira abana be serikali gwakanera wakana kwota kumuri gakinga ichika karota gonkonya karo mwana ya gwika butuko orero gutara kuria gutaro nya gusunga kaguraga kayega buna gatari nguru orero bwaki bono itakire boniga ndigie pikipiki kumaire school nande ya moirani abunta bwati chibese ichu ogoteba bono na no ocho tagonte igusenero gokoro ndiyo gochakoreta omwana oyo bakekere ngotebi na kimwana oturakoreta mokonye banyore chiskuru chiri chiba ari makuru edomo koraki oende class bono rende tugacha tukagora ngamate bona ayo konge namba yao nje ngwakero ngorokio omonto isababu tingo mumanya okonge namba katugo chanjira gocha no mugako kumana kongito moyo teyuringo tosekerera ari oyo mwaka ono yori mwaka yo renge mwaka orenge 2017 igo anjuzi tarika
2015 ogontebi bono nturi konya kumwakira simi uri ngotosekerera aringi nkobwata bono tokogenda tokoteba aro bono ngotosekerera aringi sukuru nchika yande kyakora ntuamanyite mang'ana ayo bono togoikanga mugako kwenda asa egasi yaye asarikire omochi bwa omonto okogenda inche bono ngotigara ngombi tinchiete nyakoshugulika buna ntebete bono ritika rimo ngare gotora echae kibarua omwana oyo atoko bono orosire enchera akorera nchera bono okogoro kori gosinyiru gotara bono korwari buna gotara kera rituko mambi marogo bantu barenge egento bing'umbu ari bakamororera amabera bakamobeka epigipigi bono nche ngwakirwa esimi na omwana ochire esikano akorera rigwaiguna yarenga anyorwa akorera gochigoikari ngochikomwakira esimi omogakwana ogontei yaya korakera ngo omonto oria esimi abaratokonya nawe twamuombete ngomwakira esimi bono enambe eri nagesebete okombori aya ningo ngomotei yaya nche nomosubato ori kwanyorete kebirigo iga inchoyo nangogwakera ontei gaki ng'ai gwachiete korori nagagotenga mng'aina enambe yasirete lakini ndero nayenyorire ontei beka abana bwa epigipigi obarete bakekerenyo nkobaira bakekerenyo ngomwakira esimi ogontei inchugo chekoroba igoro eri class irenga barenge baba eri bari class 3 oyo mo class 3 oyo ndi class 5 okay bono igento nkire gabona takamanye ng'okoeta akiri babe registered tankera wantenga koritangani mbabwate chikari cha disability chiracho chikari chiracho chatangase tukabaira getare n'abakureri okay igo chikari chiracho mwatangasire tukanda getare tukaira abana abo okanda koreje so totama edingi ego gocha gokonya kadi yengasikia gokora tinamanyite naye nabo nanyigachete nyumba lakini gwetero oyo nyasaye akamukuna agato advice buna togokora buna naikio mwana oria kerenyaro akabwata akarusichi form akangira bakobisi ya education karangike obisi ya education akaruchi form ejo agantigo abana bagakorerwa assessments mu bisa education akandikire diruba agantiyo kwanda bake school ere Nyabondo na abana aba barakora ki barakonya kena ndi barasome ngomatairinde ni mate no Nyabondo abandi na buko bori bakokora ki oike ngocha ngorangaria mwana one narari ubwate pigipigi omumuromi mwabo mugakone eri bono ngayo mugakoya ragotogere process yengi mero rerete gotokanda process ye kabana ari kire musibo mutasari ora goikanda achikorigiere egera yonyora libagari ogokora ibinde okay bono ngoimoka bono ngogenda ngomataini tomanyiti timaiti asengochi lakini natebera Nyabondo gotogoika Nyabondo nabo tokobori tokogenda bono ne pigipigi togosirasira lakini togoika Nyabondo nyagitari togotebwa skuru ngere rogoro in St. Martins abana ba St. Martin bagosoma no basoma bakoyokola kwasiti akanya I know the school niye maite igoyo monti kare bonega woni igoyo manari tika form 2 okay bono kwabekira abana school serikali nja nkalinga yara hono serikali ngugwakanirere ngakanira mbone myake yebere gantana gwakanira abana ban class renga bali bonega baba oyo mali class 7 no yonde form 2 oyo mali class 7 one on grade 7 nito teba junior secondary yeah. no yonde form 2 aretika jagi igentongire nkukura ni maega omo ligere itoyo monarega iga oboriri ng'abana aba ekero bakororekana iga ekero bono barubakinire ekero ng'aki barespondete no barema bwabo mbare positive gosere barumba igete bagasoka tware birengeri ng'abono mbari muna bana bandi koruga iga primary ekero mwana yakwenda skuru matenere byo kurengo skuru yago soma primary igarengera buye kese skuru ngimore marite bana bana bose pia bale kumurigeri na komosekerera lakini bana kero na tuli ruberi tukaenda nere na watu achiete nere bake skuru ekero tuike skuru ya St. Martin agachikurigeri abana abandi bari guchiwiriche abandi bari buna bari abandi bari bobebi abandi magura onchokana abandi babwate metwa menene omwana nakamana wasa magateba kimama na guchinja abatari buna tuigete igo mwana oyibuna ikaiga na bata mama gaki na guchinja abatari nonya ninje na gwata stress ntare kuragira gukuma kasikurigeria abana barororo nganyora nende bano yona aro buya kobwaba bande ngaisaneka ngachanga chaka kuragira no mwana ori ane bona keraro cha abana aba agaisaneka kurweri akateba bono tarinje byekanda omulemavu bono na injembu yangorteki mbyande bona abana bakuru bachite skuru ya St. Martin kurweri na baba achite bilika bare babwate chi stress mbaruse chi stress
bono mbaisanekete no barema bwabo na ndemba bwanje ekero bari nkana kibakorelate na abantu no tole chirusa iga na kibakorelate na abandi na wishe tinkole gepindi ekekorunka lakini nje bisa uri bitangote konyarekana na kinta chirete nkana ngo me bintwa baboli maboli aberato lakini na buno mwiboli nakyo korra bakorelate na abana bande nkagari rero mbabu atinkare babu atumuchanda rero mbiya bari n'abana bande aba bande banakibona bakwe babirete barabwa abana babande nkaige surrounding abana by the way abana bande bamombaroro yo mororo ndo yo bamwabo yani babiri bo yo monene no yo moto barabunga kibako irenga ne yo bolema esabana bamwabo mbabu atumuchanda mbabanjete mbabanjete okay mwancho muligerie ko ku Ndizi TV tuligerete ko rumuro ritondete kange isano mo igaga lindoche egere ko rumuro wiri tukeriga ria rero Jacqueline bono egento nkirikare tande ngakorigia aye nutenderete kiombe kia bale maru ona egento kare kana koriye profile igali ngaki kunyareka no gotenere kiombe kia bale maru eso bwango kiombe kibana na chagitekero na ireta abana be school tukande meeting ya renge school mwalimu andangirete ase meeting yeyo St Martin ya St Martin aba umusongo na rengo rore go tuwocha gantebi na bete kire mutware byo ebyombe ngachankare ngasaka kusangiria bare mafu ngabasangiri abo bare sekenyure kikyonsi pigeito ngababeka amo ngabadaito chake kiombe tugachake kiombe igo no rwe tugachaka bana nange kiombe kelimu aho gari gekomera na bantu balinga muri kiombe keli atora abantu 21 andinga kigekorokwa engenta disabled self help group bono watch nayo tenderete kiombe kelia abantu bande mbale bagotwara ebyombe bya bale marubarira aye bantu base ino bagopingetinga naye nabora atoliere ya ekera na chagitemba mpingetia naye igo ngakyo ngikyorengeti kare bakwege naye bwango kegera ese binyoro binde tokoratara abanya bakoge bamaitenga abantu baje batujaki byombega batoli in fact narenge narenge nyamusi na wiki eli na atara sa tambe narenge nyamusi narenge stokroka itibo bomwagamo not nyamira actually na igoro narenge stokroka marani ndochegega oyagro kunga Shadrack Okelio gari nyamira agoteba nga brother power naonde Ndizi TV kuruga iga astokrokanga Mzalendo Hotel Shadrack kwani abantu ba Mzalendo batebinga Ndizi TV nero ubwansu bwomugusi Jacqueline abantu mnakibakorete bakakwegena na kiombe ase ange kyabonyo reward kiombe ya disability ngeyo bana kera na gachagete nje nabo banyigene terio kana kitiga tubage chakario kagobona gekwera imbanya konye kiombe kingianya gokorekana okay bana Jackie ngokora togochia bode kangisa toigari gatokore challenge ki osemba kwa kibono iga orocho bwate na abana babao challenge bono ya chiro kombe nande mbokonyiki urata kondo toligeretie iga Ndizi TV araso yo arabe ko ko kwa yungo ogotimokiri yake challenge bono mbwate rochie kera na basoeti serikali yaranga kanirite bono yanya kunga kanire challenge mbwate ni school fees kuna bani gemia ke yonsi ebere yanya gwakanu ne school ye gwakana 28000 bono chiachire baka 56 intika eyu bono St Martin eyu bono nata batukwa se bono baka tamutwe 56 mbwana ta wakana echinta bwati nonya na se sogete bono buri mumbo yo kende ngeyo magana busite koletiki teyo bono ge challenge mbwate mono ne school fees eyo oyo mwana oyo bonsi bono mbage transport yo ka mwana wikira tika kurwa bakone gasiengo bono noyo rocha gusoma Kisumu account St Martin nare transport ge mine te fees ge mine te bono naro fees nare mine te mono mutu ngoche nangwate ko okay to igwateka setelia yeso bana wika basome bakora bakobera ubonda bunanya gukora atebe engana yayo bosemia chisekendi sarasini mbwate garie nkiura semi mweboli onde punaye onyoriro mwana kerema gusabana baye bare maire gwetera nchirende yonse
nare ko batebinga batwara omoyo na bachori gwekora challenges kiro chicho bachori bunjiro rona kikwanyore kerema anda ko ragereirie anda ko inkende gwa korete mangana yu amange na rororo lakini nare ko batebe banyaka baba koremereri bae tigase Yesu tako batiga na bako barwanira nanda abana bamba ababisa baba beke chi school ekara baba beke chi school abana bamana okay Jacqueline ni tigante benga mbiamono asingencho yo gwanchago chandizi TV na ndenga kiende ntokorangirie nekira turakorangirie to hopunga abana ngosoma bale ngagetenga kieni nchengiche bono mbalete na baro bugaye karaba beira abantu batueresero muganobo tiganya sago senie na nde tokwanira mugako na abantu bengenta disabled help group bairira maiga kurwa ndizi TV kana robwansu bwo mogusise inogaria batay babeka Go TV channel 824 na Star Times channel 195 na free to air uko abekire erio yonjoka ni gaye abuno ogotonyora umwancho murigereria engana entwani ase obolema rero gongogotebia engana sokorante betinga buya bwa ngondi nsigitie taratwata ko ya twata nerironya ya salia buya bwa ngondi nsigitie taratwata ko ya twata nerironya ya salia aseri bagaria bonsi bali twabwaterana ensemo yemanyererio oyo minto Joshua Auta na boy go ensemo production yo minto Sultan Victor Mbaka ensemo ye studio buna botambe lisase Abigail Nyanchama nchena abeiro moralio brother Power Jared Wilberforce ngogo sabera maya weka tumirane naende bye bye. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.